Tangu ifweni. Dipanda dia nzole. Bana bilaka, bana mvuluzi kimbangu. Babundi bitumba tolongi. Dipanda yango bongele meso mwene. Kongo mboka monene Afilika mobimba eyebi yango. Mokota majali kotalela ndenge bokonzi bokotelema. Nzambe apesi biso mokongo ata mboka Kongo. Yenge kuzulu yenge vantoto yenge vantoto yenge kuzulu Tata Mvuluzi Kimbangu yala kwaku Tata Mvuluzi Kimbangu yala kwaku Mfumu Mvuluzi Kimbangu yala kwaku yala kwaku yala kwaku Songa ntelaku kadi wanungini munza ya mvimba Ingeta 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 matondo. Diyi dinu dinumvua dia wenu Tshiamala Kazadi Tuzolana, Tshiamala Kazadi Tuzolana muana wa mamu Mbuyi Bukasa ne tatu Kazadi Mukenga. Tudi bafuma mu Kasaï Oriental mu village wa Dikundi. Musangu mushala tuvu babanyangana en ce qui concerne createur, mufuki. Tuetu kusemena kabidi kuakuila bufuki. Mpindieu tudi tuakuila multiplication ou soit dilelangana. Mushindu udi diku dia kumpala diledi dibanga kutanta. Musangu mushala tuvua bamona bua ne Nzambi uvua mufuka ngambo wetu wa kumpala ha mukuna wa Nyiragongo ku est wa Congo. Ku est wa Congo mufuka ntangu a Congo yeye kufuka kabidi ngonde a Congo. Ntangu a Congo ke muluma mufukibua avu diba dibanda, ngonde a Congo mukaji mufukibua avu diba dihueka. Au recapitulation. Mpindieu ntangu a Congo mu multiplication babanga kulela dilela dia kumpala balela mahasa mahasa a kumpala dina diawu tuanji tubala mu mukanda wetu wa kukiele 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 udi uleja ou soit usignifie ni verite ou soit bukenka bulelela bukenka ou soit kukiele mbuena kuamba ni butuku buatshi. Tudi tubala mu mukanda wa kukiele page 62. Point 3 point 2 tudi tubangila point 3 point 2 tubala point 3 point 2 point 1 point 3 point 2 point 1 point 1 ti ne mutudi tujikija kadi aha tudi tubangila la genèse ou le début de la race noire. Au commencement ndona Ngonde et Ne Kongo qui sont nos premiers ancêtres ont eu 5 enfants. Donc chaque nom de l'enfant, dont chaque nom de l'enfant porte une signification prophétique. En réalité, Ne Kongo est le nom usuel ou courant de Ntangu à Congo, qui fut notre premier ancêtre créé à l'image de Dieu. Les enfants issus de ces couples fondateurs sont point 3, point 2, point 1. Première naissance des jumeaux, Pelekete et Pakundundu. Pakundundu, homme, qui signifie prophétiquement chiffre 5. C'est la promesse de Dieu qui a divisé la planète Terre en 5 continents. Pelekete, femme, qui signifie prophétiquement chiffre 2. Congo Diantotila sera un grand royaume mais qui. Qui fut divisé en deux royaumes plus tard. Ancien royaume Congo et le nouveau royaume Congo. Point 3.2.1.1. Mystère de la première naissance résolu lors de ma vision en Nkamba. En 2010, après avoir reçu mon trophée sur le cinquantenaire de l'indépendance de la RDC en Belgique, le lendemain matin, j'ai pris mon avion pour la RDC, entre parenthèses RD Congo, où j'ai répondu à l'invitation qui m'était adressée pour visiter les sites sacrés d'Nkamba. Après la visite de la mausolée du prophète Kimbangu. Papa Kimbangu Kiangani, actuel représentant légal, me présenta Papa Wabeladio, un savant congolais qui avait inventé l'écriture Mandombe. Cette rencontre fut très enrichissante dans ma quête de connaissances sur nos origines. Twamonu bua ne, diku dia bankambua betu ba kumpala, Ntangu a Kongo ne Ngonde a Kongo, mbalela habangi dileji, habangibu dilela, mbalela bana ba kumpala, dilela dia kumpala babalela Mahasa. Mahasa Pelekete wa bakaji, Pakundundu wa balume. Ku difuka, Nzambi mufuka muluma kumpala, Ntangu a Kongo. Kadi ku diledibua kudi mukaji, mule, wa, muntu udi muledibue wa kumpala kudi mukaji, mukaji dina dienda Mpelekete. Mpelekete mbuena kuamba prophetiquement chiffre 2. Chiffre 2 udi urepresenter Congo, royaume Congo ya sika, ya kala na royaume Congo ya sika. Pelekete. Muana muibidi uswata diasa dibidi dina dienda Pakundundu, muluma. Tuambi ne ku difuka, Nzambi mufuka muluma kumpala, kadi ku diledibua mukaji kudi muledibua kumpala, muluma mulua kulonda. Dihasa dia Pelekete ngenyi? Pakundundu. Pakundundu mbuena kuamba ne, prophetiquement, mbuena kuamba ne chiffre 5. 5 udi urepresenter les 5 continents. Kadi diku dia Tangu a Kongo ne Ngonde a Kongo ki mbalela anu Pelekete ne Pakundundu to. Ku point 3.2.2, deuxième naissance des jumeaux bis. Tetembua e miezi. Eu musangu Tangu a Kongo ne Ngonde a Kongo mbalela kabidi mahasa. Kadi mahasa aa udi muledibua kumpala muluma, mukaji mulua kulonda. Muluma mu dilela dibidi, mu dihasa dibidi muluma dina dienda ne Tetembua, homme qui signifie etoile, symbole de grande nation, c'est-à-dire la nation sera grande car elle etait appelee à briller partout dans le monde. Ne Tetembua. Ke signification wa ne Tetembua. Ndona Miezi, femme, qui signifie la lumière, esprit de sagesse et d'intelligence. Après leur dispersion, la lumière jaillira au temps du soir. Ndona Miezi. Ne Kongo ou soit Ntangu a Kongo ni Ndona Ngonde a Kongo bobu kulela kabidi mu dilela disatu mbalela. Muana umuehele. Eu musangu ki mbalela kabi mahasa to. Ki ku point utu tubala mu kukie kukiele point 3 point 2 point 2 point 1. Pardon. Ah, ki ng'eu point to, pardon. Point utudi tuakuila bua troisième naissance, point 3 point 2 point 3. Troisième naissance ou la cadette, Lukongolo. Lukongolo, femme, qui signifie arc-en-ciel. C'est la cadette des enfants de Ne Ntangu a Kongo et Ndona Ngonde. Lukongolo a le pouvoir de rétablir toutes les choses cachées en s'accrochant aux prophéties divines. Je précise que tous les Bakongo sont issus de la lignée de Pelekete et Pakundundu. Aha tuamonu muaba muana eh, dilela disatu soit muana muitanu wa Ntangu a Kongo ne Ngonde, eh, Ndona Ngonde a Kongo. Mbalela bana batanu. Bana batanu mbabalela mu malela asatu. Lulelu lua kumpala, Mahasi. Muana wa kumpala, Pelekete, muana muibidi, Mpakundundu, Mbuyi ne Kabanga. Kadi mu kumpala tshikondo atshi kabatuvua tubikila Mbuyi ne Kabanga to. Mbababikila anu musangu muela Pelekete ne Mpakundundu. Lulelu luibidi ne Ntetembua ne Ndona Miezi. Mahasa kabidi, dihasa dibidi, Mbuyi muluma, Kabanga mukashi, ne Tetembua muluma, Ndona Miezi mukashi. Bobu bonsu tudi bumvua signification prophetique wa mena abu. Lulelu luisatu, Ndona Lukongolu. Lukongolu mbuena kuamba ne arc-en-ciel, muanza nkongolu. Muanza nkongolu udi ne pouvoir wa ku reveler, ah plutot wa ku retablir, pouvoir wa kulongolola, kuhingaja malu masokoka a prophetie. Lukongolu, muanza nkongolu, ki bana batanu ba ne Ntangu a Kongo na Ndone Ngonde a Kongo. Donc multiplication yonso itudi bamona mu Afrika, tuetu bonso badi mu Afrika apa tudi bafuma kudi bana batanu aba ba Ntangu a Kongo ne Ndona Ngonde a Kongo. Ke kutudi bafuma. Katuena bafuma kudi Adam ne Eva to. Equivoque awe foto mumbushe mu mutu muetu. Falsification. Mashimi. Ke mushindu udi uswata ki bana ba badi Ntangu a Kongo ni Ngonde a Kongo mulela mboba. Je pense prochainement tutungunuka kabidi ma episode makuabu mutu tuenda tu avancer ni tu, tu, tu partager tuabanyangana dimanya kakesa kakesa ni tutungunuka kabidi ne episode mukuabu. Tuasakidilayi bua kutulonda. Nkonko yoyi koku nufunda anu mu YouTube amu kuinshi aku ni tulonda bua tuetu kuandamuna. Tuajikijidili aha bua dituku dia lelu ni tuamba anu nunku, Tata Mvuluzi Kimbangu yala kuaku, Tata Mvuluzi Kimbangu yala kuaku, Mfumu Mvuluzi Kimbangu yala kuaku, yala kuaku, yala kuaku, songa ntelaku kadi wanungini munza ya mvimba ingeta ingeta ingeta. Tuasakidilayi.